In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels, but more precisely, we will see en premier lieu. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors, or connecteurs séquentiels, are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about en premier lieu. The sequential connector en premier lieu is translated to first and foremost or above all in English. So we will see some examples with en premier lieu. En premier lieu, nous devons élaborer un plan d'action pour résoudre ce problème. En premier lieu, nous devons élaborer un plan d'action pour résoudre ce problème. En premier lieu, il est essentiel d'assurer la sécurité de tous les participants. En premier lieu, il est essentiel d'assurer la sécurité de tous les participants. En premier lieu, je tiens à vous remercier pour votre engagement et votre dévouement. En premier lieu, je tiens à vous remercier pour votre engagement et votre dévouement. En premier lieu, nous devons comprendre les causes sous-jacentes de ce phénomène. En premier lieu, nous devons comprendre les causes sous-jacentes de ce phénomène. En premier lieu, il faut évaluer les besoins de nos clients avant de lancer le nouveau produit. En premier lieu, il faut évaluer les besoins de nos clients avant de lancer le nouveau produit. En premier lieu, nous devons former notre équipe pour qu'elle soit prête à relever le défi. Ce défi, sorry. En premier lieu, nous devons former notre équipe pour qu'elle soit prête à relever ce défi.